Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu teh taˍ laˇ ve hk'e le, hk'a tiꞈ chi tiꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu a veuˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ ehˉ 2. G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ te peuˬ ve kanˉ leh chi beuꞈ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ ngaˬ maˍ piˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ chiˇ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ le, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a hk'a k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mission k'oˆ ve liꞈ mehˆ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh peuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le le, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ taˍ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ taˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo le, Eˍdenˍ hko hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ lehˬ Eˍdenˍ hko htaꞈ taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ kaꞈ chehˇ taˍ le, nawˬ hui hk'aˬ kaꞈ chehˇ taˍ le k'oˆ leh G'uiˬsha g'aꞈ ca ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ le, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve kanˉ, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Eˍdenˍ hko htaꞈ taˍ ve k'oˆ kaꞈ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ gu taˉ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ leuˆ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lehˬ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ hui dawˇ uiˍ dawˇ mvuh ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ hui dawˇ uiˍ dawˇ mvuh ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo le, caˆ meuˍ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ hui jaw k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha lehˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo jaw k'ai ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ gu taˉ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ te taˍ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ jehˇ. Eˍdenˍ hko htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ te ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ te ve g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon le, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˇ kanˉ te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te taˉ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ te taˍ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ciˉ caˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ la tuˬ awˬ pon le, yehˇ naˆ chehˇ ve awˬ hk'e teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo keu leh haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ lehˬ, le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ la leh zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 28 ka naˆ 19 awˬ hk'aw lo, Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ tcuh peu taˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ oˇ ve lehˬ a ma le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ le G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve nyi ma, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˆ keu g'a tuˬ awˬ pon, dawˆ keu g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ laˇ le le. Miˬguiˬ chi ve awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ loˍ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a taˇ kuiˬ g'a taˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la htaˇ, g'a hpuˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ lehˬ uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ ve raˍsaˍbaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, awˬ suhˍ sheˆ leh kanˉ te taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, tuꞈ ve haˍ ve le, g'a hpu taˉ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a shon taˉ ve htaꞈ pa taw le, awˬ suhˍ g'a sheˆ taˉ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh g'a ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ le, awˬ suhˍ sheˆ ve chaw maˇ cawˬ taˉ ve law k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui G'uiˬsha ve bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Mission Day tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ lehˬ le, uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ leh le, laiˉ hpawˇ lo uiˍ la mvuh la chehˇ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ puiˉ ve, oˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ biˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo a shu k'ai gaˇ le le. Hk'aˆ lawˬ ceˇ caˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti lo a shu k'ai gaˇ le k'oˆ ve nyi ma chi awˬ hk'e a, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Nyi mawˬ kuiˬ kehˬ leh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ shaˍsaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo beuꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw, ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Awˬ hk'aw hpawˇ lo ceh tiˉ ngaˬ hui shaˍsaˍnaˍ kanˉ te chehˇ ve maˇ heˆ leh, awˬ baˬ hpawˇ lo kaꞈ beuˆ tawˆ e leh te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ tawˆ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon, ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ leuˉ leh beuꞈ k'ai te k'ai g'a piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ seˍ hkawˬ laˇ chehˇ ve, kuˬ hkehˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ma tuꞈ ve, haˍ ve, meuꞈ ve, kaˆ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ k'ai leh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon bon jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, a shu yawˇ ve chehˇ taˍ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, na hui na g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'awꞈ pa ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo pa kehˬ chiˇ aꞈ k'oˆ lawˬ ve yoˬ. A menˬ.